TV West neetabaarusya gavumenti n'abanya-Uganda mwena okuhika aha kujaguza emyaka 61 kwiha Uganda etunga okwetegyeka. Nitubasiima ahabw'obuhagizi n'obushagiki bwanyu okureeba puroguraamu zaitu n'amakuru gaitu. Hangaara gavumenti, hangaara abanya-Uganda mwena. Bindeeba tumushangire omu maka gye agarikushangwa omuri Nyarutuntu, Butobere Ward, Central Division, Kabale Municipality. Ogu nashoborora oku yamazire Primary ahari Chadwick Namate Primary School omuri Entebbe omu mwaka gwa 1959. Akabura sente z'okweyongyerayo omu kushoma atyo akataaha omu mahe ahu yatendekyerwe kukoresa bimwe aha bikoreso by'omuringo gw'amaani. Naakora nshoya music mu band. Okuhitsya obu naahikize 1964, ahagati y'abo baana abu baaturukuruutingire, musician, niinye naarabiremu omu clarinet, ndateera clarinet nk'oku baabaire barikubaasa kwenda. Ngu mbwenu ogu mwana ngu hati yaaza twaza kumuserekitinga aze Nera Hall, London kwega music to improve. Nindeeba hoona nyowe kweri kwonka Ruhanga akaba ari nanye naba. Bindeeba akagaruka omu Uganda kandi yaaguma omu mahe okuhitsya obu gavumenti ya Idi Amin yaihirwe omu bwebembezi ahu abaabaire bari abanyamahe ba Amin baayetsirwe okugaaniira na gavumenti eyaabaire ehambire obutegyeki beitu ku baahikireyo baakomwa. Twayekanga turi abasibe but we are not prison of war. Kwonka mbwenu batarenda kukyoreka ensi yoona, baatusiba emyaka ebiri n'ekicweka. Naija naaruga omu kihome batusiibwire bakatuha transport, baasi ya prison n'omusirikare wa prison escort yaatusimbura baatamu abasirikare ba Uganda itwe. Abarikuruga Masaka, abarikuruga Mbarara, Kabale na Nangezi na Kisoro batupakira omu motoka emwe twija. Tukahika Kabale shaaha 12 z'omukasheeshe. Ogu nayoreka ngu bakarekurwa ahanyima y'emyaka ebiri batyo batandika kwerwanaho nk'abantu barikuronda akasente. Bakampa miriyoni emwe n'emitwaro kinaana. Ey'akasiimo. Haza shi penshoni nituguma nituba penshoni? No answer. Habura n'omuntu w'okutugarukamu ekintu ekyo n'okuhitsya na hatiiya. Bindeeba atugambiireho nk'oku yaahwereire omu kuteereza ekyeshongoro ky'eihanga kyete National Anthem. Hati nanka ebyeshongoro nk'ebyo, National Anthem, ku twabaire turi, naakugambire nti nanka George, George, George Kakomo, we akaba naahandiika ekyeshongoro in solfa notation. Owulire? Solfa notation. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Haza do, re, mi, fa, sol, la, ti, do ebyo nibyo abaana b'amasomero ni primary barakyenga. Hati akaba naabeegyesa mu solfa notation. Hati itwe twakwata erw'eishomero rya Kakomo, bo beeshongora nanka Eki kyeshongoro omu solfa notation, tukwate ekaraamu hati tutandike kuhandiika za nka step notations, music music language tukiihe omu nanka omu solfa notation tukite omu step notations. Ogu naagira ngu n'obu eihanga ririyo niryetebeekanisiza okujaguza emyaka 61 ey'okwetegyeka, gavumenti eshemereire kukora aha nshonga y'oburo bw'enguzi. Amazima ga Kristo corruption Kiki ekyemesize Uganda kushiisha Uganda n'okweyendeza kweyendeza. Disiturikiti ya Kitgum niyo erataayise omukoro gw'okujaguza ekiro eki. Gashakwa Job namanya. TV West neetabaarusya gavumenti n'abanya-Uganda mwena okuhika aha kujaguza emyaka 61 kwiha Uganda etunga okwetegyeka. Nitubasiima ahabw'obuhagizi n'obushagiki bwanyu okureeba puroguraamu zaitu n'amakuru gaitu. Hangaara gavumenti, hangaara abanya-Uganda mwena.